Diretór Servisu Agrikultura Munisípiu Lautém husu atu kooperativa ne'ebé mak lansa ona labele paradu hanesan ONG. Diretór Servisu Agrikultura Munisípiu Lautém, Albertinho Jerónimo, hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa lansamentu sistema agrikultura intelijente ho modernu dijitalizasaun ortikultura nian iha suku Baduru. Iha serimónia lansamentu ne'e, Albertinho Jerónimo husu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, atu ho programa ne'ebé mak lansa ona labele paradu iha dalan klaran, tanba durante ne'e ONG barak mak implementa ona programa ortikultura iha munisípiu Lautém, maibé to'o ikus paradu. Ita-boot sira hotu akompaña, hatene muito bem saida maka durante ne'e ita enfrenta, wainhira kuandu ita modo la iha ortikultura sira-ne'e ita la aplika didi'ak. Entaun durante ne'e ita-boot sira hotu hatene katak modo sira-ne'e mai husi Baucau hotu. Padahal ita iha rai potensiál ba atu kultiva. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e maka ita-nia dezafiu, ida-ne'e maka ita-nia problema. Ba oin ita servisu hamutuk nafatin, liuliu husi parte grupu ne'ebé maka hanaran Joven Kreativu. Aban-bainrua ita-boot halo ida-ne'e, maibé keta ita-boot hetan fatin ruma ne'ebé maka hanesan di'ak liu, depois ida-ne'e abandona, ida-ne'e mak ha'u lakohi. Ne'e maka ita-boot tenke ser halo saida, prepara ona ita-boot nia kaderizasaun. Ne'ebé ida-ne'e ba kontinuasaun ba futuru nian. La'ós agora boot sira mai, ami sira mai, ita-boot sira, ita hotu hamutuk ne'e, mas aban-bainrua fila hotu ne'e, ida-ne'e sai abandona hotu. Tanba ha'u fó lembra de'it ba ita-boot sira. Dezde ita ukun an ne'e, NGO barbarak maka mai investe ne'e iha Timor Lorosa'e, liuliu iha Lautém. Maibé saida maka akontese, ita-boot sira hotu hatene. NGO begitu para, ita hotu mós para hotu. Entaun ida-ne'e maka problema ita-nian ne'e. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hateten, programa ortikultura ne'e sei la paradu, tanba governu liuhusi Ministru Dezenvolvimentu Rurál tau ona membru sira iha munisípiu atu kontrola. Autoridade reprezenta prezidente autoridade ko'alia dehan, uluk ita halo barak ona, NGO mós halo barak, i depois la iha kontinuidade. Tanba ne'e mak dezenvolvimentu rurál agora tau iha staff ne'ebá para iha kontinuidade, haree tuir nafatin, sukat nafatin, la'o ka la la'o. I ida-ne'e sira tau permanente iha kraik, para tau matan ba ida-ne'e. Mai ita-nia modo-tahan namlaik, mas nia orgániku, nia di'ak ba ita-nia isin. Duké ó haree fali modo-tahan ida kapás mai husi rai-liur, ema mak haruka mai, mas ne'e iha kímiku ne'ebé maka kahur iha ne'ebá. Tanba ne'e maka dala ida tan dezenvolvimentu rurál ninia programa prinsipál maka ida-ne'e. Tuir dadus husi Ministru Dezenvolvimentu Rurál, programa ne'e implementa ona iha aldeia 70, ho atividade 200 resin iha munisípiu ualu. Lamberto da Silva, GMN.